«يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك», боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай пайхамар, дӀадовзадойла ахь, дӀахоуьйтийла ахьа хьайга доссийнарг. Ткъа хьоьга хӀун доху хаьий хьуна? И Къуръан АллахӀ Дала хьуна довзийтина, и суннат АллахӀ Дала хьуна довзийтина, и ширк дуй хьуна хаийтина, ахьа дӀахоуьйтийла иштта. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала тӀедиллина хилча, хьайна лиъча дича, ца лиъча ца дича, и воруш вац, лаа а ца лаахь дӀакхайкхадойла ахь, боху Дала, пайхамаре тӀехь. Ткъа хьуна тӀехь кхин чӀогӀа хуьлу хьуна иза. Аьлча хьоьгара ша жоп лур ду, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча пайхамарега хьо шена уггар дукха везаш вара аьлла, ша хьо вуьтур вац, хӀунда жоп ца доьхуш, ахьа нагахь санна и дӀа ца кхайкхадахь, боху Дала. ТӀаккха хьоьгара муххале чӀогӀа ду, хьо вуьттанненна а вуьтур вац хьуна. Хьуна аят, хьуна хьадис хӀунда хаийтина ду хьуна аьлча Дала, ахьа и дӀа олу, ца олу хьожуш. Цундела и ширк ма-дарра нахана дӀахаийта дезаш ду, и дӀадовзийта дезаш ду иза. Хьайна баккъалла и нах дукха безахь, хьайн баккъалла царна сагатлуш хьо валахь. Хьо баккъалла царна сагатлуш валахь. Эцу хьайн нахана, эцу хьайн къомах, иштта кхидӀа а. Уьш кхетар бац бохуш, царна там берг, царна хаза луузлуг хаза а хууш ма Ӏе. Туьйранча ма хила, бакъдерг дӀа олуш хила. Хьо бахьана долуш цхьаъ нисвалара гӀоле ма ду хьуна, дуьненалла а, цунна чохь мел долу хӀуманалла а, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург ду хаьий хьуна? Нагахь санна хьо бахьана долуш ахьа и нийсаниг дӀа а аьлла цхьаъ нислахь, эхарт дийнахь, хӀара дуьненалла, кхуза чохь мел болу бахамалла а уггар лахара бахам хир бу хьан ялсаманехь. Шиъ нисвеллехь шозза, кхоъ нисвеллехь кхузза, амма уггар коьртаниг и дац. И АллахӀан дош ма-дарра дӀаолуш волу стаг, иза пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ хьа а лаьцна, пайхамаре гӀонча волуш санна ву иза. Хьайна уллехь волуш санна, хьо пайхамаран уллехь волуш санна. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «من أنصاري إلى الله». Хьан до ас шена гӀо, Делан дин дӀадовзуьйтуш, аьлла цо. Хьо и хьайна Ӏамийначул тӀаьхьа дӀадуьйцуш валахь, хьо пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀонча хуьлуш ву тӀаккха.